First Corinthians chapter puribani kogoro setango phalak tharmani suaro hake bunyo kaham khe hamjak na naidi phalarmani suaro ni bagui se no khatungdi aboni berese kaitoni kok sanani suarni bagui se khatungdi hamung sini kok bai kok sanai borokno sama kelaya kaiton no se sama kelaya tamni hemba kok samano khoroksa pano ramanya o phala bai se bisingni kok no sao phiaba kaitoni kok sanai borok no sama kelayo bo bai kha serang ro tai kha kajang samung sini kok bai kok sanai bo sakno simise kharagro kaitoni kok sanai khe bo muthani bebakno rago norok bebakno hamung sini kok bai kok satung abono ang layo phia norok bebakno kaitoni kok saui manthung abo no ang teibo nayo muthani bebakno ragrwna bagui samung sini kok samano khoroksa swbai sanai kwrui khe hamung sini kok sanani slai kaitoni kok sanai se samung nangkukgo abo hai khe takurok ang norokni aro phaiui hamung sini kok bai kok sak haikhe ang norokni tamo samungo chuknai ang norokno kaitoni bisingni kok thaisa phano siru khe eba kisa phano saui manrwya khe eba kok diari thaisa phano saya khe eba kisa misa phwrwngya khe norokni mungsa phano wngla phia swnamjak takjaknai manui rok swnamui phano eba chongkreng phano swrai khe pungya khe abo tamni khorang bai bahai khe saui mannai totor ro swrai khe pungya khe sabo chobani bagui tiyar wngnai abo hai no norok hamung sini kok bai kok samani abo swrai wngya khe sabo norok samano romui mannai norok kok samarok nokbar bai baksano kobonai thangnai o swngcharro kwbangma juda kok tongo aborok kaisa phano kok chaya wngya phia khoroksa swk samani kokno ang romui manya hinkhe kok sanai ani thani buini borok wngma klainai ang bo bini thani buini borok wngma klainai norok phalarmani suarokni bagui khatungkha hinkhe motha no ragrwnai abo tei suarokno teibo samungo phwrangna naidi hai khe hamung sini kok bai kok sanai borok bo kok samano swbai sai mannani suarni bagui suri santhai ang abo tei kok bai suri sankhe ani phala suri sanbano ani bwkha aro kwrui haikhe ang tamo khlai thai ang ani phala bai bo suri sannai bwkha bai bo suri sannai ang ani phala bai bo rwchabnai ani bwkha bai bo rwchabnai nwng kaiton no nini phala bai singise hambai khe nwng hambai rwphuru aro borok bangla tongnai bahai khe amen hinai nwng samano bo romui manya nwng kaitoni thani kaham khe hambai phano abo banglani mungsa phano chungkha ang norok bebakni slai teibo hamung sini kok bai kok sao hinui ang kaitoni hambai maro tamni khe buino phwrwngna bagui motha suilai thani ang hamung sini kok swsai samani slai romui mannai abo tei kok thaiba samase chajakukgo takurok norok chwrai haikhe ta uansukti samung hamyani bagui chwrai rok hai wngdi amo khe okra rok hai khe uansukdi Eilenbago hai hinui swijak tongo
ang oborokni thani buini kok sanai rokni bising tui kok sanai hinui kaitor sao. Ang buini borokni khuk tui kok sanai haifano borok ani kok khanakla. Haike tabuk hamung sini ya kok samani abo poito kwrwi rokno phunuk mase. Poito khlainai rokno ya phiya kaitor ni kok samani abo poito khlainai rokno phunuk mase. Poito kwrwi rokno ya motha kuthum laifuru jotono hamung sini ya kok bai sana panje lai khe aro khorok ni tam borok bangla phano khe poito kwrwi phano hap phai khe borok no kobor wnglaga phiya bebak no kaitor ni kok sakhe aro poito kwrwi phano khe borok bangla phano hap phai khe bok khnama rok bai bo sakno chumjaguna hinui saui mano. Bo khnama rok bai no major berjagano bini kha bisingni kok sijakano haikhe bo khulumui norok bai se kubui kaitor tongo hinui gosio kaitor no ma suilai. Norok kaham khe suilai takhorok ani kok khe ma hai. Norok suina kuthum laifuru khoroksa rwchabo tei khoroksa phwrwnggo tei khoroksa kaitor ni aroni bisingni kokno se rwio tei khoroksa hamung sini ya kok bai kok sao tei khoroksa hamung sini ya kok bai kok samano swbai sao. Aborok bebak no motha no ragrwna bagwi ma khlai thai. Hamung sini ya kok bai kok sana khe khoroknwi khoroktham swkno satung aboni bara tai ta satung borok khoroksa khe satung haikhe tei khoroksa swk samano swbai satung phiyaba aro swbai saui mannai khoroksa phano kwrwi khe hamung sini ya kok bai kok sanai borok bo motha kuthum lai thani siring tongthum. Bo kha bising simi kaitor bai kok satung. Kaitor bai kok rwjaknai khoroknwi khoroktham simi kok satung afuru tai borok samano uansukgwi naithok phiya aro achukgwi tongnai rokni bere khoroksa swk kaitor ni aroni kok mankhe haikhe a kok saui tongnai thaktung norok bebak no swrwngwi khapang swrwngtwi khe norok khoroksa khe bebak no kaitor ni kok sai mano. Kaitor ni kok sanai borok bo khuk naragwi kok sathai tamni hwnba kaitor chwngno uburu jaburu tongna bagwi ringya gajang khe tongna bagwi se ringo. Kaitor ni borok ni bebak motha o wngma hai motha kuthum lai thani burui rok siring tongthai. Borok kok sathai kwrwi budai kerom o sama hai borok kok khwnawi tongthung. Borok mungsaswk phano sindang muchungkhe borok nogo bwsaino chungthung. Burui rok motha kuthum lai thani kok samani abo laisimungsingcha se. Norok ni bisingtwi da kaitor ni kok phaigra eba norok ni thani simi da kaitor ni kok phai. Khoroksa swk bo kaitor ni kok sanai hinkhe eba phola arwmani swngwar tongo hinkhe ang swimmani omo subrani kok hinui sithung. Bo o kok khnaya khe norok nini kokno bo tak khnadi. Aboni bagwi tahurok kaitor ni kok sana khatungdi haifano hamung sini ya kok tasadi hinui tahindi. Norok joto samung no soikhe kaham khe ma khlai thai.